mi ta kere ta algo hopi interesante, preguntanan ku nos sa haya mas biaha. Anto en bes di focus riba un deporte mi ta prefera di kont'é un tiki den den sentido general pa tur hende komprondé kiko ta e kondishonnan ku bo mester kumpli kuné pa bo bira un federashon ofisial na Aruba i ku bo por bira miembro di, den e kaso aki, Komité Olímpiko Arubano. Tin, e ta kuminsá na base. Mi mi ta kere ta esei ta importante. Hendenan ta gusta un deporte, nan ta kuminsá praktiká i nan ta bisa, hey, bo sa kiko? Mi ke bai kompetí. Esei einan e ta kuminsá hopi biaha ku hende ta bisa por ta nan mes tabata un deportista òf nan mayornan tabata deportista. Nan ta bai pick up un deporte i nan ta bai praktiká e deporte ei. E ora esei ta eigentlik e base, kaminda ku bo ta bo ta bai topa diferente biaha, bo ta bai trese sierto regulashon den e deporte ei. Anto e ora ei nan ta kuminsá praktiká deporte i nan ta kuminsá forma klup. Nan ta bisa, ami ta klup tal, di tal bario, mi ta kompetí kontra e otro klup. Anto e ora ei, poko poko, ora ku bo haña un tiki mas struktura den e deporte ei, ta bin e pregunta, mi ke lanta un federashon. I esei no ta por nada, pasobra si bo ta un federashon i bo ta miembro di COA òf di ASU, na Aruba tin dos organisashon kúpula, pero ami ta representá COA, bo ta bira miembro di dje i bo ta haña E posibilidat di entregá tur aña un petishon pa supsidio, dus apoyo finansiero. P'esei federashonnan ta asina interesá pa bira miembro di COA òf ASU, pasobra e ora ei nan ta haya akseso na esei. No ke men ku nan ta haya fondo, pero nan ta haya akseso na e fondonan ei. Oke, pa COA e kondishonnan ta hopi simpel, den sentido ku bo mester praktiká aktivamente un deporte. Esei no ta no ta no ta posibel pa bo ta un organisashon fantasma ku no ta desaroyá aktividat na koa ta asina bo mester ya kaba ta praktikando, bo mester tin ya kaba sierto kompetensianan, anto e ora ei bo ta bo ta organisá bo mes den un federashon. Federashon ta per definitsie un asosashon, un vereniging, e no ta un stichting. Un stichting ta un un forma hurídiko Diferente ku den deporte no ta asina komun. Den deporte un asosashon ta mas komun pa motibu ku bo kier pa e organisashon tin miembro. Un stichting, un fundashon no mag di tin miembro. Dus p'esei e formato di un stichting no ta asina apropiá pa deporte. Den deporte bo kier pa juist e grupo krese, bira mas grandi i haya mas miembro. I pa esei hopi biaha òf mayoria biaha e forma hurídiko di asosashon ta wòrdu usá. Un federashon tambe ta un asosashon. Anto den un federashon e miembronan ta e klupnan. Dus bo no ta haña hopi biaha miembronan individual. Dus un atleta no asina lihé ta un miembro di un federashon. E ora ei pa bo bira miembro di COA bo mester demostrá ku bo ta wòrdu rekonosí dor di bo federashon internashonal. Esei ta importante pa sa. No ta COA ta duna rekonosimentu, no ta, souiso no ta gobièrnu ta duna rekonosimentu. E federashon internashonal ta esun ku ta duna e rekonosimentu. I ora ku esei sosodé, e ora COA ta sigui. COA ta sigui ta wak e federashon internashonal i na momento ku un federashon na Aruba haya rekonosimentu, e ora COA ta duna e rekonosimentu na nivel nashonal. Dos kos, e ta un tiki diferente ku loke hende ta kere hopi biaha. P'esei nan ta bati na porta di COA i COA ta yuda, guia, akompañá e organisashon pa splika e proseso, pero e statutonan di COA ta bisa ku bo mester ta un federashon miembro di un federashon internashonal. Ta nifiká ku e federashon internashonal ta esun promé ku tin ku duna bo e rekonosimentu. Anto despues COA ta hasi e parti lokal.